Gulde et de universumit, mis quos neb ühest ainsas osakesest. Midagi muud pole, lihtsalt osake, mis hõljub seal oma ette. Selles universumis poleks vaja termodünaamikat, ja siis sinu elu oleks natuke lihtsam, sellepärast et sa ei peaks seda videot vaatama. Kuid selline universum oleks natuke igav ka. Äkki lisame veel osakese, nii et oleks põnevam. Nüüd universum on huvitavam, aga selle eest ka keerulisem. Osakesed võivad olla näiteks üksteise lähedal või kaugel, ja üks võib liikuda kiiremini kui teine. Ehk universumi olek võib muutuda ja nende muudatusega kaasneb energia ülekande osakeste vahel. Ja mis siis, kui järsku universumisse ilmub kirspunane sportauto? Siis oleks vaja termodünaamikat teada. Termodünaamika on teadusharu, mis tegeleb seostega energiavoogude ja ainete olekute vahel. Ehk see aitab meil vastata küsimustele, kui palju energiat oleks võimalik teatud süsteemis kätte saada. Või teises küljes, kui palju energiat oleks vaja anda, selleks et läbi viia mõnda muudust. Termodünaamika aitab meil mõista palju protsesse, mis maailmas toimuvad. Näiteks puidu põletamine, selleks et elektrit toota, või külmkapi toimimine, ravimite jaotus kehas ja süngaasi koostise muudatused. Alumiiniumi tootmine boksiidist saab ka kirjeldada termodünaamikaga, samuti ka terase omandused sõltuvad tootmistingimustest. Ja akkude kirjeldamiseks on vaja ka teada termodünaamika, samuti kirjeldakse valkude ehitus ja valkude voltimist termodünaamikaga. Ja ka tähtede moodustumine ja hävimine. Nagu me näeme nendes näidetest, olukordsüsteemis võib varieeruda. Võibolla liikumine on kiirem või aeglasem. Võibolla on palju ruumi või vähe. Võibolla rohkem või vähem osakesi. Ja süsteemi asukoht mõnes väljas võib muutuda, näiteks gravitatsiooni väljas. Ja me saame kirjeldada neid erinevusi olekuparameetritega. Ja selleks, et olekud muutuksid, peab toimuma energia ülekanne. Selleks, et teada, mis muutused võivad toimuda, on kaks põhi termodünaamika seadust. Esimene on see, et energiat ei saa luua ega hävitada. Energiat saab ainult muundada. Ehk on energiabilants ja protsess saab toimuda ainult siis, kui see lõppseisund vastab energiabilantsile. Teine seadus on, et korratus universumis ei saa väheneda. See on loomulik osa tavaelust ka. Me teeme, kui keegi aktiivselt ei korista, siis asjad kipuvad sassi minema. See tähendab, kui sa tahad midagi korrastada, sa pead kulutama energiat. Ja see tähendab, et teises kohas universumis korratus peab seda võrra suurenema. Ehk termodünaamika selle võimalik midagi tasuda saada. Nüüd, kui saame defineerida erinevaid olekuid ja arvutada võimalike muudatusi, siis saame hakata kirjeldama reaalseid protsesse, näiteks ringprotsesse, nagu need, mis on kasutatud soojusjõuseadmetes, separatsiooniprotsesse, reaktsioone ja palju muid protsesse. Ehk termodünaamikaga me saame paremini mõista ja muuta maailma.